Tipra mothaw taubo kereng jagao kubuni bodol yakri phai tongoni mangpli kasai tongo tini cha salo hanyo hai athoro bula hatio lukhung khung chukuni khorok noisi butar juda bodol yakar lai tipra mothni banarom phaikya TTAADC ni CEM Purnachandra Jamate ni yaktei o salo pandari bisingti bubagrani thamchani phan turuk hastini yagulo notice thangi tongo oba keno phan barna bagai norni chubachu belai keno nangsukmani tai norok phama bai belai keno chi thancha ragi tongo hnoi khaba saloi kokdar kha CEM Purnachandra Jamatia bono karibo o salo killa amchaini tipra mothni adong rok bo manjak baikha Bubagra lokle Kini BJP yakra sini to di bai kamu ngalap sokro Kini BJP Sini total tini 9 families te 20 butar BJP yakari tipra motha patibo joining khaipeka borona belai kya hamba nangnai bubagra no logeroi tani ke chung chiko chini odikar BC election khainani pojonto chung chini bubagra Supreme Court thangoi chobama khaika tini প্রায় 10 বছর কানানি নাই টংখা বিসি ইলেকশন 2016 ni sini tabok sudra bisi election khaije ni bagoi kami amchai ni chini prasal lupurok belai khe orthonetik babe bonsi tongoi tongkha hani bangoi ni chini bubagra bono Supreme Court level pojonto fight khaioi Supreme Court ni rai nai chi tabok tongai jak boskango sung Supreme Court ni rai manai bisi election unani bagoi bahai rokhene chung teibo chini odikar je Ora jaga tiprasani odikar maya ang tongmani no जों खा baksa khlaiwi teibo agini chai bodol kobang khlaiwi जों chobak khalini hnoi dini phainai rungno ang blai ke barbar no hamai maya phar blai